nayo tutorial ni ya rwimbo rwitagwo Gutiri Riaraga na ndaruthakira key ya C, F na G. Rwina part igiri ta kawaida: intro, ire hana ine na rwimbo ruria rwitagwo rwa Mama Shiro, tukiendana nawe murata wakwa Mama Shiro. Uguo tondu koraga nyimbo ici nyingi ni undu umwe, yani guitar ithakitwo almost the same, but riu ni ciugo icoka igacenjia. So intro yo thiaga unyitete C ri 5 thaka 5 3 2 1 C, open, open. Wakaji 6 3 1 Ugo Wakaji G 5 6 3 Gakira pinki uguo Nathaka unyitete riu G maita meri, open, uganyita F ukareki ugathaka open. Ugacokera G, alafu riu niguo strumming pad 5 2 1 wathaka uguo F, wathaka uguo C, wathaka uguo G 5 sorry no thake up alafu 1 alafu thaka 5 2 1 alafu gathie F 4 2 1 5 2 1 6 2 1, hiyo ni G. So part 1 ri iroka C F C G, alafu yake ri iroka C F G. Na rwimbo ruru rugima ukuruthaka uguo, it is that simple. Wamenya tu Gutiri Riaraga ndoito onana F tondu no nginya tozi guokore Gutiri Riaraga ndoito onana retie to F nginya torete tondu ni guokore. Ona rwimbo ruru rwi very simple. Woka C gathi F, gacoka C gathi G, then part ya mwisho C F G. Riu reke turuthake nguruthaka pole pole, turuthake riu rwi ruothe tukihinge tutorial ino. Naro, naro, menya, Riaraga,
Gutiri Riaraga ruthakitwo guo key ni C F G tumadoido tu uregwa ngekira umenye ona akorwo tunyita thaa ici ri umenye we turi o key ni yo so tutorial yo uri urajititie ngwiciria ni guteithika.